Brahmana keling mangucap. Inggih. Né mangkin lanturang titiang antuk nyaritayang makadi linggih Ida Brahmana Keling ledang ngruntuhang pangandika. Yan punika kayun Gusti. Daging tel pangandikan Ida Brahmana Keling, inggih. Aratu Sang Prabu, yan sakadi asapunika daging pakayunan Palungguh Iratu. Ngiring malih nangun yadnya. Né mangkin wénten pinunas titiang ring anggan Iratu, né mangkin ngiring malihin mawali punika nangun yadnya. Nang loka merana kadi dumun. Yadnyané punika boya wénten lian, wantah yadnya panangluk mrana sakadi sané sampun kamargiang duk sané riin. Nah. Bang Hyang titiang muputang. Sakémaon rikalané nangun yadnya panangluk mrana sané mangkin, titiang pacang dados yajamana karyané Ratu. Dalem ngiring nitah panjak. Nangun yadnya. Riwau kadi asapunika daging tel pangandikan Ida Brahmana Keling, makadi linggih Ida Anaké Agung maka tedung jagat Baliné wantah sairing nitah sakancan panjak-panjak Idané. Upakara sampun jangkep. Inggih. Né mangkin lanturang titiang antuk nguningayang inganan upakara upacarané sampun sayaga, sampun kacumawis. Brahmana Keling mangawit. Riantukan makasami sampun sayaga, upakara sampun cumawis, rauhing panjak sampun pada sayaga, irika Ida Brahmana Keling ngawitin sané mangkin. Nah. Mapujanya mrana. Gelis Ida Brahmana Keling malinggih nguncarang puja mantra, mantra dahating mautama inggih punika mantra panyomya mrana. Upakara panca taru. Kajangkepin punika antuk upakara sané kasinanggeh punika panca taru. Ngirat tirta nyapu mrana. Nuli gelis né mangkin linggih Ida Brahmana Keling nyiratang tirta anggén punika nelasang nyapuh sakancan mranané. Malih siki manyiratang catur bija. Risampun wusan nyiratang punika tirta panyomya mrana kadulurin né mangkin nyiratang punika catur bija. Lugra titiang pamiarsa. Inggih. Pidaging nawegang majeng ring semeton titiang, para pangrenga sinareng sami sané banget kasumayang titiang. Daging pinunas titiang ring galah kadi mangkin, jagi pandegang titiang dumun makadi ayah-ayahan titiang. Jagi candegang titiang riin ngaturang tetembangan titiang puniki, sane pinaka sinden I Wayan Ili, rauhing juru basa Den Bagus, candegang titiang dumun rauh iriki. Napi luir sane sampun pisuguhang titiange wau, yen pet pradene nenten mrasidayang nagingin pangarsan Ida dane sareng sami, diastu kaikedig sane prasida aturang titiang, titiang nglungsur pangampura, mangda kadrueang, mangda ledang ring sajeroning pakayunan. Banget raris titiang nglungsur agung pangampura majeng ring linggih Ida Sang Maraga Kawi Suara Luih, rauhing Ida danen titiang sane sampun pascak waget ring sajeroning geguritan puniki. Ngajegang seni budaya. Nunas ampura, purun prasangga titiang langgah langgiana nagingin galah. Ri sajeroning tetujon asiki anggen titiang ngrumaketang ri sajeroning pasawitran, kaping kalih anggen titiang srana subakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, naler pangkah cumangkah titiang mamanah nyarengin ngajegang seni budaya Bali puniki, mangda mrasidayang ajeg rauhing kamaniwekasan. Nah, inggih Ida dane para pamiarsa sareng sami, asapunika sampun prasida katur iwau. Napi luir sane sampun pisuguhang titiang majanten sampun, yen baosang becik majanten sampun doh para. Nanging diastu akedik sane sampun prasida aturang titiang, moga riwastu wenten pikenohnyane. Inggih wantah asapunika daging atur titiang. Ne mangkin pinaka wesanane ngatur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.